تەوی بورîna bihtirî heft salan li ser destpêkirina şûreşa Sûriyê û guhertinên berdewam li ser Sûriyê bi giştî û navçeyên Rojavayê Kurdistanê bi taybetî û rewş û delîveyên teng û metirsî û gefên li ser Rojavayê Kurdistanê lê hîn bi dihangirtiyên siyasî û yên nerînê di zîndanên PYD de navçara nivîsa wan nehatiye naskirin û PYD rij de li ser neeşkerekirina çarenivîsa wan. Ji wan ark navê heşt girtiyan belge dike, ew jî ev in: Behzad Dursun, endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê ya ku di 24 Cutmeha 2012 de li gel çalakvan Nîdal Osman li gundewarê Dêrikê hatiye revandin. Parêzer İdrîs Elo endamê rêxistina Efrînê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya roja 8 mijdara 2011 li Efrînê hatiye revandin. Mihemed Sîdû endamê rêxistina Efrînê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya roja 5 mijdara 2011 li Efrînê hatiye revandin. Fuad İbrahim endamê xwecihiya Dêrikê ya Encûmena Niştimaniya Kurdî lê Sûriyê roja 24 Adara 2017 li gundewarê Dêrikê hatiye revandin. Çalakvan Emîr Hamid endamê rêxistina Sûz ya Ciwanên Kurd roja 11 Çilêya 2014 li Dêrbêsiyê hatiye revandin. Cemîl Umer Ebu Adil roja 13 Tîrmeha 2012 li Qamişlû hatiye revandin. Ahmed Sîdû endamê rêxistina Efrînê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya roja 9 Cutmeha 2013 li taxa Şêx Meqsûd ya Helebê hatiye revandin. Rojnamavan û nivîskar Ehmed Sûfî roja 22 Cutmeha 2018 li Dêrikê hatiye revandin. Hemû girtiyên navborî jî ji aliyê PYD ve hatine revandin û hîn çarenivîsa wan nediyar e.